tena olona kamboty raha tena mitahana marina ny rasako dia tomanino tokony nanan-karena satria za mipory aminareo io sady efa maty ny dadako nefa maty ny mamako ka raha mitahana marina ny dadako sy ny mamako tokony tsy miasa tsony fa tokony miteny fotsiny hoe dada mama mivola dia tokony tonga ho azy ao mivola fa laiko zany fa tsisy razana mitaha zany fa Andriamanitra ihany no mitaha dia Jesosy Kristy ihany no mitaha misaotra tompoko izany ny marina. Anao tompony fomboka mamarina volaninao za mizano amiko mbola maty ny jalo donc zegny izy koa marigny mitaha marigny zegny le Jesosy Kristy Andriamanitra le volagninao situation fiaignanao zegny efa tsy karaha io anao zegny olo tokony fa miadana satria zegny mitaha le Andriamanitra efa anao mbola maty ny jalo dikan'zegny tsy mitaha fo zegny le Andriamanitra. Normalement zegny anao tsy tokony fa niasa fa tagnaty l'église tao fo zegny anao mangataka amin'Andriamanitra io vola diavo azy le vola dikan'zegny tsy mitaha fo le Andriamanitra. Ny raha tiako koragny nino finoagna misy anao nenao musulman nenao magnaraka finoagna gasy nenao kristiana anao koa fa tsy miasa io tsisy vola avy zegny donc miasaha ary zegny la plupart ny situation Madagasikara io agnisan'ny source raiky mampahantra olo araiky a Madagasikara avy amin'ny finoagna io. Ino antony tsy miasa ary io tsy kristiana zaraiky fotatra ny situation io. Olo koa fa agnatin'ny fivavahagna loatra ka miasa akory ataonao hivoatra nivaliko foerantany jiaby iny tsisy tiasa farany raha midérange olo ary zay le mafainiza amin'olo mpivavaka maresaka be aby ony avy izy boka agny mivolagna aminao rahalahy hoana rahalahy fantatrao ve ty rahalahy koa hoe misy fantatrao ve Jesosy rahalahy amezameza sabako bebolonareo firoko devant anao io olo efa maty niariraka mandeha miasa boka agny higny anao boka agny mandeha midérange olo tsisy ty asa fa niarantany jiaby igny andeha présenter Jesosy fo miasaha misy roa Majunga zegny ohatra amizah mbola ta Majunga igny agny ro boka agny voabadibando mena be tsy hainao boka iabe zegny iro ndraiky fitondrasany rotoaka boka agny mangataka toka erantany jiaby miaraka za misy tsy haiko agnaran'ny tromba misy ro zegny sakinao ve izy tsy magnamia toka zaza miasaha ary zay raha tsy atiavako fatifatina pastera bo firo antragno ro mandeha mamory olo mampivavaka olo marandraigny mampivavaka olo mantsana mampivavaka olo ariva rakitra mandeha 3 fois zay raha tsy atiavako anto tsy atiavako ro pastera tsy manjara bo satria zegny tsisy tiampiasa movo fa mampiasa le ino jirindreo tsy manjary boka amin'ny toetry ny vazaha io olo jerin'olo fa mahantra izy ahodikodindreo angalandreo vola ireo amizay tsy tetro tsy raha miasa no mahita pastera miasa zegny ro tsy miasa ino mampahantra le olo tsy raha le fivavahagna le mampahantra le olo fa le fomba fitondrasana le fivavahagna ny mampahantra le olo ane fomba fitondrasana fivavahagna